Moi Rostomili, dzisiaj wam wyrządzę o moim stażyku, co on był Eisenbahnerem. Eisenbahner to jest kolejarz, chłop co robi na kolei. Mój stażyk cały żywot tam robił. I jak mocie to moi drzystani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Mój stażyk cały żywot robił jako Eisenbahner w Czechowicach, a w Zybrzydowicach. Kontrolował wagony jako rewident, a AI chodzował po glajzach. Sikierą nie trzeba sprawić. Stował na szychtę w czas rano. Jak było 6, to już musiał być w robocie. Ale najprzód musiał jeszcze starce pomóc poodbywać. Tuż się dźwignął z legiera o 4:30 rano, co by dojechać na stacjon na kole. Jakżech się urodził, to starka ze stażykiem się przekludzili do Czechowic do bytu. Stażyk już na szychty nie musiał chodzować, bo był na pędzyi, ale dyski rano słyszał, jak cugi jadą, bo glajzy były niedaleko. A pod koniec 70. roków jeszcze i damfule jeździły, a gwizdały po Czechowicach. Jako dzieci odycki w piątek jeździłech do stażyków do Czechowic. Kole połednia my dycki czekali na stażyka, kiedy jechał cugiem, roz w 10, a roz w 11. Zima albo lato. Dycki jakosik do chałupy na Podlesiu przydrepsił. Moja mama dycki już na fotra czekali z obiadem. Ale się stało, że bali show przez kończycę, a stawił się do mojego ojca Brunka albo do ojca Karola, co też jako on byli Eisenbahnerami. Tam u nich zasiednął, dał se półkę albo dwie, a przyszedł kole drugi. Chodził o losce, o kryce, bo jak był we wojsku, to spod z konia, a miał coś ich złamane w kłębie. Szał ku naszej chałupie dycki szutrową cestą, tuż wszyscy my wyglądali, jeśli stażyk nie idzie. Pamiętam, że miał obleczone stare galaty od ancugu, kabot, co ściepował jak był hyc, a czopkę, co ją dźwigał, jak się z kimś na ceście witał. Albo jak zastawiał cuk, jak my nieskoro przyszli na stacjon. Po tym nieskorzy, jak stażyk nie poradzili już tak chodzić, to foter po niego jechał autem na stacjon do Zybrzdowic. Jak już poobwiadwał, a se spocznął, to żech z nim szał, albo jechał na cuk do Czechowic. Kiedy kiesi chodził co pół godziny ze Zybrzdowic. Jakże był mały, to mnie stażyk kludził, choć miał taszkę a loskę. A jakże był kapkę starszy, to żech kludził stażyka, bo mi mama przykozała, że go mam wachować. Na stacjonie, a gor na peronach woniało jakąś oliwą w tych Zybrzydowicach. Stażyk mi prawił, że to czuć te drzewa, co są pod glajzami, bo one są zapuszczone. Dycki my przyszli na peron nieskoro. Tuż stażyk zastawiał cug loskom, bo przeca był Eisenbahnerem pędzyistą. Roz się tak stało, że nas ujec Karol wziął do kabiny takiej elektrycznej lokomotywy. Kurde, to że miał uciechę, bo jechał ganz z przodku cuga. Jak my jechali pospołu ze stażykiem we wagonie, to w lecie Żegdycki otwierał okna, a dziwołek się jak cug jedzie, a ogibo się jako glizda, roz w te, a potem we w te. Wiater mi szkubał włosy, a nie lza było dychać. Cug klepał kołami o glajzy, a stażyk siedziwał do okna. Na isto se wspominał te stare, dobre czasy, kiedy na szychty chodzował jako rewident. W Czechowicach na stacjonie dycki było kupa ludzi, jako w mieście, ale furdżech czuł ty glajzy, a drzewa pod nimi. Wspominam se, że stażyk siedziwał na to, jakby se chciał chnet obryc kabot, a iść sprawować wagony. Tych starych, prawdziwych Eisenbahnerów dzisiaj już je mało. Mój stażyk poradził se na poronie na ławce siednąć, a medytować o swojej robocie, o kamratach, którzy już są pod dornikiem, a o tych cugach, co są coraz lepsze, a skumina się im już nie kurzy, bo jadą na elektrykę. Muszę dziecka przewieźć cugiem, aspoň do Chybio, co by im pokazać, że idzie jechać między dziedzinami nie jeny autami, a i cugiem. Na kiery się furt dziwo ze zebrzydowskiego peronu z ławki ich prastażyk Eisenbahner. Wiszą mi na ścianie stare godziny, co stażyk miał w izbie. Styknie zegnać cajgier, a one będą cykać. Można jeszcze raz wyrządzą całą historię kolejorzy, Eisenbahnerów. Ale co by to usłyszeć, to trzeba pogasić radia, a telewizory. Taki kolejarski, Eisenbahnerski godziny nie mają radę karawalu, jedynie żeby jechał cug, a klepał kołami o glajzy. W ten czas one zaczynają coś ikaj szuszkać.
Roztomili pyty, macie takie dwa obrazki, po jednej, a po drugiej stronie mojej głowy. Po jednej stronie jest ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał, a z drugiej strony macie film, co się może, co go można będziecie mieli radzi. Film z tym moim G-staniem. Także dziękuję pięknie.